Perkenalkan, nama saya Julius Vainroy dengan NIM 20212010. Salah satu mahasiswa Teknik Mesin Fakultas Teknik Universitas Negeri Manado. Baik, di sini saya akan mempresentasikan tugas saya tentang air conditioner. Pertama, energi panas, daya, dan perubahan wujud zat. Energi panas dan daya. Panas merupakan suatu bentuk energi. Ini merupakan fakta yang tidak dapat diingkari bahwa panas dapat diubah menjadi suatu bentuk energi ke energi lainnya. Demikian juga sebaliknya. Secara prinsip termodinamik, panas dinyatakan energi yang berpindah dari satu zat ke zat lainnya sebagai akibat dari adanya perbedaan suhu antara kedua zat tersebut. Dalam refrigerasi dan tata udara, kita berhubungan secara langsung dengan energi panas berikut perhitungan penambahan dan pengurangan energi panas. Energi yang disimbolkan dengan huruf W. Satuan energi panas merupakan standar British adalah BTU atau British Thermal Unit. 1 BTU sama dengan jumlah panas yang diperlukan untuk menaikkan suhu air setiap pound setiap 1 derajat F. Dalam sistem metrik, panas diukur dalam satuan kilokalori. 1 kilokalori sama dengan jumlah panas yang diperlukan untuk menaikkan suhu air setiap 1 kilo atau setiap 1 derajat Celcius. Dalam sistem standar internasional, panas diukur dalam satuan kilojoule, di mana 1 BTU sama dengan 1,055 kilojoule. Daya atau P atau power didefinisikan sebagai laju aliran energi per satuan waktu, di mana pekerja sedang berlangsung atau kerja yang dilakukan per satuan waktu. Dalam formula, P sama dengan W per T sama dengan F kali S per T. Menurut standar Amerika, daya dinyatakan dalam satuan HP atau FT kali LB per sekon, di mana 1 HP sama dengan 550 FT kali LB per sekon sama dengan 33.000 FT kali LB per menit. Dalam satuan internasional, satuan daya adalah watt atau setara joule per detik. Daya listrik watt atau kilowatt. Konversi antara HP dan watt sebagai berikut. 1 HP sama dengan 746 watt atau 0,746 kilowatt. 1 kilowatt sama dengan 1,34 HP. Berikut ekuivalen mekanikal. Prescott Joule menemukan bahwa antara energi panas dan mekanik. Joule telah membuktikan bahwa energi mekanik yang nilainya 778 FTLB setara dengan energi panas Q1 BTU. Penemuannya diformulasikan Q sama dengan W per J, di mana J adalah konstanta Joule yang besarnya Joule sama dengan 778 FTLB per BTU atau sama dengan 4,186 kilojoule per kilokalori. Berikut metode pemindahan panas.
Beberapa cara metode pemindahan panas. Pertama, cara konduksi. Pemindahan panas secara konduksi terjadi bila energi panas dipindahkan melalui kontak langsung antara molekul suatu benda atau antara molekul benda satu dengan molekul benda lainnya melalui suatu kontak termal yang bagus. Kedua, cara konveksi. Pemindahan panas secara konveksi terjadi bila panas bergerak dari suatu tempat ke tempat lainnya melalui aliran arus dalam medium liquid atau gas. Ketiga, cara radiasi. Pemindahan panas secara radiasi tidak dapat dijelaskan dengan konteks pergerakan dan tumbukan molekul secara beranting. Contoh energi panas dari matahari disalurkan ke bumi secara radiasi melalui gelombang elektromagnetik dengan kecepatan rambat sebesar 3 kali 10⁸ meter per sekon atau setara 186.000 mil per sekon. Berikut teori Stefan dan Boltzmann. Eksperimen Stefan dan Boltzmann tentang radiasi panas menghasilkan suatu ketetapan, yakni jumlah panas yang diradiasikan dari suatu permukaan berbanding lurus dengan pangkat 4 suhu Kelvin. Formulanya Q sama dengan sigma kali T pangkat 4 kurang T derajat 4. Perhitungan energi panas. Sifat energi panas yang terkandung dalam suatu benda selain air diekspresikan melalui suatu konsep yang disebut sebagai kapasitas panas spesifik atau C. Berikut suhu. Suhu termaksud salah satu sifat yang dimiliki oleh suatu zat atau benda. Suhu merupakan ukuran intensitas atau level dari tekanan termis yang dimiliki oleh suatu benda. Suhu tinggi menunjukkan adanya tekanan termis pada level yang tinggi pula atau sebaliknya. Berikut termometer. Instrumen untuk mengukur suhu disebut termometer. Suhu absolut. Titik suhu di mana pergerakan molekul berhenti total dinyatakan sebagai titik nol absolut atau absolut zero. Konversi dari dan ke suhu absolut dapat menggunakan formula berikut. K sama dengan derajat Kelvin tambah 273. Derajat Kelvin sama dengan K kurang 273. Berikut tekanan. Tekanan adalah gaya yang bekerja per satuan luas permukaan. Tekanan dapat dinyatakan sebagai ukuran intensitas gaya pada setiap titik permukaan yang terkena oleh gaya tersebut. Bila gaya didistribusikan ke seluruh permukaan, maka besarnya tekanan pada setiap titik di permukaan yang terkena gaya adalah sama. Formulasinya adalah P sama dengan F per A, di mana P sama dengan tekanan, F sama dengan gaya, A sama dengan luas permukaan. Karena F sama dengan M kali A, maka P sama dengan M kali A per luas penampang, atau sama dengan M kali G per luas penampang. Berikut perubahan wujud benda. Suatu benda dapat berwujud dalam 3 fasa, yaitu sebagai zat padat, zat cair, dan gas. Misalkan air berbentuk cair, tetapi dapat dimunculkan pula zat padat, yaitu es. Zat fasa padat. Benda dapat fasa padat atau solid memiliki energi potensial internal relatif kecil.
Fase cair. Molekul pada benda yang berada pada fase cair memiliki energi yang lebih besar daripada ketika berada pada fase padat. Energi yang lebih besar ini dapat mengatasi adanya gaya tarik-menarik molekul sehingga dapat memiliki bebas bergerak. Fase gas. Molekul benda pada fase gas memiliki energi yang lebih besar daripada energi yang dimiliki pada fase cair. Berikut saturasi, panas lanjut, dan superdingin. Saturasi, panas lanjut, dan superdingin adalah istilah untuk kondisi benda ketika berada pada suhu dan tekanan tertentu. Refrigeran yang digunakan sebagai fluida penukar kalor dalam mesin refrigeran akan mengalami ketiga kondisi tersebut ketika sedang bersirkulasi dalam mesin refrigeran. Berikut tentang sifat udara dan psikometri. Komposisi udara. Udara atmosfer merupakan campuran tiga material. Material penting yaitu udara kering, uap air, dan polutan seperti asap rokok, debu, dan gas-gas berbahaya lainnya. Komposisi udara kering. Nitrogen 77%, oksigen 22%, karbon dioksida 0,04%, gas lainnya 0,96%. Berikut campuran uap air dan udara kering. Dari semua sifat-sifat udara yang mempunyai efek langsung terhadap proses mengkondisikan udara selain suhu udara adalah kandungan uap air di udara atau kelembaban udara. Untuk mengukur jumlah kandungan uap air di udara digunakan satuan grains per kilogram udara, di mana 1 grain sama dengan 0,069 gram. Berikut hukum Boyle, suatu pernyataan penting yang menyangkut sifat gas, yaitu pada suhu konstan volume gas berbanding terbalik dengan tekanan absolut. Formula matematis hukum Boyle adalah P1 kali V1 sama dengan P2 kali V2 atau P1 kali V2 sama dengan P2 kali V1. Kedua, hukum Charles merupakan suatu pernyataan penting yang menyangkut sifat gas, yaitu pada tekanan konstanta volume gas berbanding lurus dengan suhu absolutnya. Formula matematis hukum Charles adalah V1 kali T2 sama dengan V2 kali T1 atau V1 kali V2 sama dengan T2 kali T1. Kedua hukum tersebut diperoleh formula baru, yaitu P1 kali V1 per T1 sama dengan P2 kali V2 per T2. Berikut hukum Dalton tentang tekanan parsial gas. Hukum Dalton menyatakan bahwa suatu campuran gas dan uap secara mekanik tidak bercampur secara kimiawi, misalkan udara dan uap air. Selanjutnya, suhu saturasi. Suhu saturasi di mana suatu fluida atau zat cair berubah dari fase cair menjadi fase uap atau gas, atau kebalikannya, yaitu fase gas berubah menjadi fase cair, disebut suhu saturasi. Uap panas lanjut. Uap yang berada di atas suhu saturasi tetapi tetap pada tekanan saturasi, uap ini dikenalkan dengan sebutan uap panas lanjut atau superheated vapor. Cairan superdingin. Bila setelah mengalami kondensasi atau pengembunan, liquid hasil pengembunan
tersebut dilanjutkan lagi proses pendinginannya sehingga suhu liquid turun di bawah suhu saturasi. Berikut efek tekanan pada suhu saturasi. Suhu saturasi suatu fluida tergantung pada tekanan yang bekerja pada fluida tersebut. Kenaikan tekanan fluida akan menyebabkan naiknya suhu saturasi. Berikut evaporasi. Kita dapat menguapkan air dengan cara menaikkan suhu air sehingga mencapai titik didihnya. Pada kondisi demikian maka secara gradual air berubah menjadi uap. Proses tersebut disebut penguapan atau evaporasi. Berikut kondensasi. Uap saturasi yang mengalami pendinginan akan mengalami proses kondensasi dan berubah fasanya menjadi liquid. Berikut suhu titik embun. Kenyataannya uap air yang terkandung di udara atmosfer adalah uap bertekanan rendah. Berikut kandungan uap air maksimum. Kandungan uap air yang dapat bercampur dengan udara kering tergantung pada suhu udara. Kelembaban absolut. Kandungan uap air di udara lazim disebut sebagai kelembaban udara. Kelembaban relatif. Kelembaban relatif atau RH dinyatakan dalam persen adalah perbandingan antara tekanan parsial aktual yang diterima uap air dalam suatu volume udara tertentu dengan tekanan parsial yang diterima uap air pada kondisi saturasi pada suhu udara saat itu. Kelembaban spesifik atau rasio kelembaban dinyatakan dalam besaran massa uap air yang terkandung di udara per satuan massa udara kering yang diukur dalam gram per kilogram dari udara kering atau gram per kilogram atau kilogram per kilogram. Berikut suhu bola kering dan suhu bola basah. Termometer yang lazim digunakan untuk mengukur suhu adalah termometer bola kering. Berikut proses transfer panas. Proses transfer panas ini berlangsung melalui suatu medium yaitu udara. Demikian presentasi tugas saya tentang AC. Lebih dan kurangnya mohon maaf. Saya ucapkan terima kasih.